Image Paodam Tabiri Basingbo, Han Bamakta, Rina Narimna, Taramna Okchari, Hojigahan Bada Maruiba Pau. Taramatui Suba Manipur, Vidan Saba, Nepal Suba, Nongjumi from Nasidagi Hokre. Hayrupta, Fisas, Kol Singh, Yentokre. Luinana, Maoisna, Sogalaba State Singi, Chief Minister Singa, Home Minister Singa, meeting Pantotuna Kanana Kre. Mapungiba Paumu Pizari. Ngasi Taramatui Suba Bidan Saba, Nepal Suba, Nongju Mifam, Speaker Waikem Sana, Haudokre, Ayuki Mifamda, Manipur Bidan Sabada, Member Wairamba, Hanagi Minister, Holkomang Haukip, Chahi Yankitaret, Hanglep, ST, Aduga Doctor, Mangsangtem, Horam, Chahi Nifugamanga, Chingai, M. Sorkosei, Chahi Yankai Mapal, Saikot, Amasong Hanagi Bidan Sabagi Secretary, Wairamba, A. Helim Chaudhurina, Laikidabada, Savana, Minirani, Tumin Laiduna, Awabu Fondokre. Sabagi Luchimba, Chief Minister, N. Birena, Awabu Fondokibaduda, Saruyaraduna Hai, Hanagi Minister, Oramba, Holkomang Haukibase, Apava, Lawmakerni, English Singamaga Chamapal, Humudraga, Nichoidagi, Manipurda, Statehood Fangamatamdagi, English Singamaga Chamapal, Modraga Manga Fawada, Minister Orami. Marakta Parliamentary Member Werami Henglingai Matamda Manipur gi Nungsibagi Wakal Khankiba Kuki Jati gi Mahiroi Singhi KSO gi President su Werami. Chief Minister na Chingai gi Mihut Oina Manipur Vidan Sabha gi Member Weramba Minister Weramba Lairik Laisu su Heiba Aiba Politician ni aduga mahana MU gi Political Science ke Head of Department Weramba ga loinana London Study Togada Natana School College ke ada lecture Werami. Tangkul Jati Maraktagi Dr. Paodam Masak Naiba Misagni Matamamada Naga People's Human Rights Ki President Su Erame. English Ngamaga Chamapal Modraga Mangada Hill Area Committee Ki Chairman Amadi MPSC Ki Chairman Werambatanatana National Amadi International Da Tunganba Activities Da Contribution Toki. M. Chongkosei English Nganida Minister State Power Purami Mahana Hinglingai Matamda Kuki Jati Gi Mahai Loisang Singi Damakta Achoba Thodang Loki. A. Helim Chaudhry Manipur Vidan Sabha gi Secretary Oirami aduga matamamada Central Deputy Commissioner Oiramduna Sanakona bagi maramda hockey football da thawai yaukiba misani mahana All Manipur Sports Association gi President su Oirami mahana Sanakona bagi lamda Manipur gi mahut sinduna saruk yakiba misani haiki. Chaisi ki July Taraga Nepal da Kanchipur da Leiba Standard Robert School gi Mahiroi Lekhidraba Baby Sanamisi gi case ase CBI da Hojik Fawada Sinaba Leitri Haina Thangmaiban Kendra gi MLA Khumukcham Joy Kisana Ngasida gi Chathakiba Vidan Sabha gi Taramathoi Suba Mifam gi Nepal Suba Session gi Mifam da Baby Sana gi Matang da Mahana Pukhalakpa Calling Attention Motion da Phonokre. Calling Motion asigi paukumda hongi charsu puriba Chief Minister N. Birena Savada Fondokibada Baby Sana case asi Sarkarna Nuaite case asi Hana State Sarkarna direct CBI da case sinaba yarami adubu English ngani Taraga Nepal gi December Taraga Nepal dagi di CBI da case sinaba asi Ministry Department of Personnel gi kuthangda ayab lauraga DOP na order thoklaba matungda CBI na thizinanaba system phongkre haiki masi sathakiba Vidan Sabha gi mifamda MLA KSS Joy Kisana Baby Sana gi misi gi matangda pukhalakkiba motion da makhatana phongdorokibada hojik JC na case asi gi matangda Manipur Police ki IGP amana pau gi mifamda case asi CBI da sinakre haiba si chamamna bathokle Asing Sarkarna Fondokpio aduga thasigi mangada pauche amada Baby Sana suicide tawduna sibagi warol Baby Sana gi diary da iramba lay phongkhiba angakpa poe Baby Sana gi apopa postmortem yenge yadaba mati case asigi mari leinaba jail da faziliba sing Baby Sana ga case ga mari leinada bangaktani hojik Baby Sana na misi asiga mari leinana police na amata fadri haiki Motion asigi paukumda Chief Minister na makataraduna haiki case asigi matangda sarkar na best level da honori aduga JSC ga anira unakre JSC na hairakpa
postmortem anirak suna video coverage tawraga pangthoknaba amadi CBI da case sinaba yanakiba thabak oina pangthokle aduga CBI da case sinaba sarkar gi under secretary Jurel Hawkimna July 13 da Ministry gi Department of Personnel da chechang pusilure aduga DOP na amuk order thoktuna CBI da case pahenanaba proceeding chothari masida sarkarna thaidok leke haiki Haujiti case asi CBI na lokalapa ngaiminasi aduga JSC su irang nemthabiro haiki aduga thangmaiban JSC ki mioi sing makata na koithi thiba tawdana ba police da khangan khragani haiki MLA Joy Kisan Chief Minister gi awai akhum tawnabada hanagi CM oibo bisu saruk yaraduna bab tanana ba sinbada yauki Laisram Purnima Devi Handloom and Handicraft Development Society na Saba Fisa Kolsing Loans Tobamadi Hairoki Laikai Nifuma Toida Leiba Fisa Bisingda Tha Ahungi Training Chatanabagi Damakta Hanba Fest Ki Oina Laikai Taraga Mangada Laikai Amada Fisa Kol Aniani Puna Fisa Kol Kuntra Yentopagi Taurama Mangasi Hairo Part 2 Lampakta Pangtokre Thoramaduda Khadi and Village Industries Manipur gi Hanagi Executive Officer Laisram Birena Athoiba Michung Handloom and Textile Thawal gi Project Manager CH Revikana Thoromapu Loinana Additional SP LO Tingnam Jisorje Ramadi Hairo Part 2 gi Pradhan TH Premjitna Akhanaba Michung Singh Oina Sarugyaki We building a healthy future generation Haibatimda Pangtokiba Ngasegi Thoramaduda Laisram Purnima Devi Handloom and Handicraft Development Society ki founder secretary L Hemanta Elias Hemona Thorongi Nungi Oiba Warol Pidun Hai Yumda Ladiba Nupisinga Fisa Lonsa Tauduna Macha Masusingbo Mahe Masil Tamhanba Ngamnaba Madi Imung Manungi Mating Pangba Ngamnanaba Loinana Masamo Faba Lamdamama Oinabagi Wakalonda Fisa Bagi Sinpa Masibo Puning Tawat Boina Sigi Thoramasi Pangtopani Haiki Nipa Suba Macau International Professional Sanda Cup 2019 da Sanagi Medal Laroklaba Tekcham Boicha Singh Amadi Indian Team Coach Jugeshwar Ketrimayumbu Okpagi Thoramama Youth Development Committee Mairamba Mamadi All Irangban Football Association AIFA Irangbana Sinduna Irangban Community Hall da Pangchokre Thoramaduda Coaching Assembly Constituency ki MLA Y Surchandana Athoiba Mitung Onimaina Thoromapu aduga Palel Jira Parishad ki member Upa Adaksha MD Nazimuddin Namadi Irangban Gram Panchayat ki Upa Pradhan Mayangbam Roman Anina Khanaba Mithung Singh Oina Sarugyaki Masi Jiribam gi Babuparada Leiba PWD Guest House Conference Holda Jiribam Forest Division Uchatholna Sinduna District Level Workshop on Propagation of Bamboo and its Utilization Thoromama Pangtokre Thoromaduda Sangapom Santi Devi Chairperson Jiribam Municipal Council JMC Jiribam CH Ibomcha Singh DFO Jiribam Forest Division Amadi H Rajan Kumar Singh Honorary Wildlife Warden Jiribam and Somendro Singh Assistant State Mission Director NBM Manipurna Athoiba Michung Thoromapu Amadi Akhanaba Michung Aina Daistapamki Thoronga Mari Lainana Wafam Singh Wangang Loikeana Fungdonaki Ngarang nimidang pung mapalom tabada herangoi thong nauria pakhang lakpada leiba Jiten Sharma chahi nifuni thoi apokpa samukoba magi yumda Sanjoy Thongnawjom chajing makhalai kaya madi ullaudagi ahanba MR gi rifleman poireng anina nongmai paiduna changlaklaga kapada nongmai maru sabkhibadagi siningchita hingore hari thodo sigi matang jangasi Manipur Press Club ta paumi singa unabada Hairangoi Chong Nauria Pakang Lakpa Chaukat Chaurang Nupi Maruki Secretary Purnima Sina Fondor Kibada Hairiba Myo Aniasina Juten Niyumda Laklaga Kaurupada Thong Hangdolaga Thopada Om Prakas Kaubama Kangbra Hangbada Kangi Kumlubada Madu Erabadi Wari Masasi Hairaga Nongmai Salaga Kapada Maru Chapkibadagi Jiten Yimanau Mupaga Inabadagi Nongmai Adu Lemaida Takibadagi Miyamamadi Merapai Bisingna Makoi Fakibani Makoyanina Hangliba Om Prakas ka Munna Khanaba Jiten Nasidi Apot Atopa Jiteni aduga mahak nate asengba khangdana mioy amabu nongaina kapa yaningde makoi ani lemna thaba yaroi makoina pairiba license gun ni khangle aduga license gun adu kakpaga loinana sarkarna mapunsi chupa jail da thangadabani haiki makoi gi mathakta police na case ama lokatuna makhataba wahang pahong chathakre hairi Lai pai daga chalhan bada yamna khudong thingai oi posa amna dunga mai license
masi kapina basuina sarkar gi mai kaida kanu ta nolukjari aduga asiwa miyoi singa je hujik makhoi se place na phajalaga thamgre adu hujik ki matam si ai leida bagum ta bani na khoi yam thajada ba haitare adu mai hi mathakta matik chaba dandi bibiu makhoi si suba jail da thambiu haiba wafam se khoi pamjai aduna khoi gi airam boi thong nauria pakhang lak palai kai gi YMDO club amadi khoi airam boi thong maira bai bi lupsin punsin jara kanda ai khoi ngasi press meet asi pangthok jabani adu tasengna aina haijani badi makhoi bu ayak kaino ta ba hakpa jarak bibiu haiba se asi khoi gi lupsin gi mai kai dagi khoi thamjari Tenopal district ki manung chana leiba more block ki National Highway 102 dagi kilometer taret changshalaga leiba Kwathakunda National Food Security Act ki makhada praja singda 10 kg amada lupa ahumda yengada bani haiba rule dagi mamal hengana yole amadi chengwana pire haiba complaint lakpadagi Tenopal district ki district supply officer Wahengwam Shyam Singh Kafen PD amadi mahaki staff single yawna Kwathakunda ngasi hanboina chatuna prajagi complaint sing yengshin kre maki yengshin khongchata duda Kwathakungi Kulakpa Village Authority Kunja Singh amadi ration agent ga halthengana unaduna prajagi complaint taki Tenopal district district supply officer Wahengwam Shyam Singh Kaven PD na phongor kibada Kwathakunja wase yumko humudraga taru apunba misingna chahunga yankhai rom leibani masigi manungda Department na yumthong humfuga mathoi gi ration card ti semkhre hairi matamadu da leiba misingna hojika yamna khenarbadagi rationing agent na government na lepa changda cheng yenthokpa ngamde haiba wafam rationing agent dagi tab phangki thagi phangliba cheng singna khungi authority ga yanaraga khunda leiriba mipom punamakta wangnana ba sinbani haina rationing agent na DSO da tamlaki Department ki maiki dagi di walauriba mi singadu athubada pikhalaknanaba amadi department na lepi bachang amadi mamalda prajada yenthoku haibagi akan mawafam mari leinaba agenda khanganki Honorable Chief Minister N Birena handaki chaya se nongchubagi chang watpana potho hantarakpagadaba asi yenglaga chenge watpasing Bharat Sarkar dagi ahenba cheng sing Lauthaduna Lamdamasigi Praja Singi Cheng Watpa Lahendana Bahonagani Haina Thamki Wafam DSO Y Shyam Singna Pondoki Loinana Marilainaba Minister Karam Shyam Nasu ration card Fanghauda Miyoi Singi Maming Pikhalaknaba Marilainaba DC Singda Mamanga Khangan Kibasu Ekrabani Kwathakunda Mamanga rationing agent Nasina Soikiba Punamang Matungda Taudana Makungi authority Singi Punba Mifama Pamduna Yanaba Purakre August ki se khoi phun pin na bang si nong ni si da khoi khona jarage adu khoi gi mari leina ba transport contractor na mafam si bok si cheng ji drop to bi hai bani moi hana to risina more de gi cheng si khoi gi rationing agency na mu pujabani masida lambi thong ji phatta bani na khoi gari gi khudong sa da basi mai amam leiram gre madu gi du concern khoi gi transport contractor su wari sanare mana more de gi na si bok gi punar ba gi se khoi kari we ta tok sige aina du khana jare du khoi athubada mafam sibok yongnanaba ekhoi chengsi magi ration shop sobok thadanaba de khoi honajage masimaga ekhoi department gi site gi thamjage Sarkar na piriba tongan ba scheme singi makhada khudong chaba sing mi pum khudingda phanghanba honari masida nupi singda hena bijeng thamduna makhoi bu senthok lehenna bagi pandamda amadi maromdom lepchana ba honari ba sida beneficiary singi thawai yauna thabak tawbiu loinana khudong chaba sing ase lemna manghan bigano haina sekmai esigi MLA aikham dinguna phongdokre ngarang kurkrul da leba MLA gi yumda pangchokpa MOBC gi makhada tailoring amasung embroidery matching sing kendra sigi khangatlaba beneficiary singda yenthopagi thauramadu da wafamasi mahanam phongdokibani scheme asigi makhada punna nupi beneficiary kunthraga tareta matching sing yenthoki haiki ngasi Meitei Council Morena office da pangthokhiba paumi singa unaba mada haukiba tang kulumdoida Kongkhang Khulgi Mafam Amada Amom Utamjit Lekhidabagi Matang the Semkiba Joint Action Committee na Moregi Jotin Misi Sida Chennai Loinana Jotin Lake Lord Krehaibasi Yaningdi Haina Jotin Masana Fongdorokli En Jotin Namakatana Fongdorokibada Haukibatang Taragatareta Amom Utamjida Se Mahaki Dukanda Laki Hari Utamjiramadi Jotin Se Mamangdegi Hana Kangarakba Mamanaba amani aduga numira duda utamjit amadi jotinani mag dukanda hing legminaramba matungda ayukta bentongduna mayumda amohan ki hari
Tang taraga nipalda utamjit mayumda yorokti haina imong manungna Jortin da pau hairakpadagi tang taraga mapalda imong manungga loinana Jortin masayauna more ben parking amadi khongkhang area da thibu humbagi thabak sathaki tungda tang kolumdoida amom utamjit asi sina phangle haiba pau phangbada thamoisongna nungai tringai chairak asida jesina moregi pharmacy phamba Jortin misi asida chennai amadi Jortin lotre police da Fabio haiba asi yaningde Jesina Sinaragliba Maralasi Yumpham Yaudo Wafam Nieduga Ngasi Fawada Jortin Masama Pharmacy Phamduna Lady Loinana More Police Station Amadi SP Technopol Office da Statement Piba Adumak Chatli Amasong More Police ki team na Pharmacy da Sis Operation Tawbadasu Jortina Adumak Yawi Haina Jortina Paumising Unabaduda Fonduragli Misi Asi Mamanabagi Webena Masama Nungaitaba Fonduragli Amadi Jesina Yumpham Yaudaba Maral Siragliba Sina Imong manungi mari tanana ba yai masis tobigano haina apil torokli numit kharani mamangda mapuroibagi yumda chingnani oiba maungda laikhidrabi chungam lui renmai misi asiga mari leinana semkiba jesina thodo asida chenari ba myoi sing faduna chairak pidrabadi khongjang changsilagani hairi masi Major Khulda Laiba Manipur Press Club ta Paumisinga Unabada JC ki Maikaidagi Misi Asi Lekhidrabi Chuingamlui Renmai gi Mapuroiba Komjenbam Jackson na Mahaki Loina bi Hatoklaba Matungda Semjin Sajinba Wahi Wata Kaya Sajinduna Masamatanta Suicide Tawjabani Haiba Wafam JC na Yabangam Loi Komjenbam Jackson na Numiradu da Mahaki Loina biga Ayukta Unkhanaraba Matungda Yumdagi Thokibani Mahaki Loina bina Mahaku Phone Tawduna Kaya Kaunana Bahonaki Adubu Jackson na phone adu Receipt tawbikhide aduga numidang halaklaba matungda amu khana chainaba thokpaga loinana mahaki loina bibu hatpani haiba wafam sing jesina thamlaki hauji fawda case asigi mapungoiba investigation chathaduna leiribase laibak chibani athuba matamda case asigi charge sheet tawduna CBI da sinabiyo misi asiga mari leinaba imaibel singna langol tarungdagi hauduna santi gi khongcharama chatpada police na tear gas amadi mob bomb na chingba kapsenduna mioi kya asoban nangalliba asida Jenariba police personnel singi mathakta sarkarna lokhatpam thokpa thabak lokhattaba taragadi makhal makha kya khongjang changselagani haina phungdorki hauji thodo asida mioi taraga nithoi soktona siza hospital da laikan naribani aduga solaba singi manungda nakong drum kaiba aduga Kong sopana maramoira duna punsi supada soinai yabagi phibam da leiba kaya yauri sarkarna hairiba mioi singa sida pangbi yaba mateng pangbina basu apil torokli Aduna kari kumba hojik moi gi police personnel sing yauri ba mi singbu action lobi taba tardi ekoi father ekoi leiriba ekoi gi leibak sida leiriba civil society organization singda manaraga ekoi akan ba ekoi agitation se ekoi chathananga further chathananga se ekoi prepare tawdaga le aduna hojik se ekoi gi tabale adudi kongjebam jackson asi bungasi Court of Puthokani. Court of Puthoga fair justice delivered to be Targati. I go action, I go line of station continue to me. I say the media that in the Tanzania. All Loktak Lake Area Development Union Manipur Secretary Oinam Rajan High Creek. Loktak Pata Sarkarna Project Kaya Paikat Kiba Pata Kana Bagimauta Environment Amadi Ecosystem da Kaina Nabagi Machak Ohele Masi Kangalpadagi Court Kaya Yaudana Project Amada Pata Paikat Bayaroi Haina Chingba Thamlakiba Bo Tagat Bagaloina Maduki Rai Takiba Double Banks Bo Apanba Apinba Fundokre. Wapama Singasi Press Club ta Paumising Unabada Rajan Fundokibani Mana Makataraduna Padase Sangdopagi Mingda Sakana Lupala Kaya Huran Kreatuga Pat Kanbamadi Sangwa Saganaba Lupa Crore Listing Marifu Taruk Chatrok Mudraga Taruk Tada Krabasu Ahoma Matalate Masimana High Court of Manipurna Takiba Rai Yan Hanba Wetland Kanbamadi Prajamiangi Kananaba Thorangi Aduga Makatana effective Werakadaba Tabak Thorum Kaya Paket Pirakani Haibagi Tazabali Haiki. Namakasatara Mutumasanga, Okati Magi, Lekum Tokosang, Magi Harani, Margain, Magi, System. Asipun namang andin mga magdaba. Hindi na kaya ba? Kasi na barang kalda. Makata mo projection kung saan agad ni tapos para si yung ticket ibang da masih playground itu biar begini. Kasi kung begitu sila ani hayba kasi kung pagiging po na masih interesting daw ini hayba begitu.
Zonal Education Officer JDO Kakching Sindona Nifumathoi Suba District Level Student Science Seminar 2019 Mathangtha September Gitang Ahumda Library and Information Center Kakching da Pangtolagani Haidiba Science Seminar asi Periodic Table of Chemical Elements Impact on Human Welfare haiba topic asida pangthokadabani haina JDO Kakching Cherolamana Phondoragli All Manipur Nupi Maro Kakching area ki chahi Englishngani Taragama Paldagina kun fawada phampugada basing khankre ngarang August ki tang kun manga nomaijing numit ki nungchil pung ama tabada marubasigi conference ama pangtholaba matungda thaupu basing asi khankibani thaupugada basing di president da S Kainaton Devi secretary da and Indubala cashier da KSS Punima Yauri Mifomaduna Food Security Ekimakada Fangaliba Cheng Chak Naina Yena Naba Yengshin Bagaloina Kakchingi Lambi Fatriba Sikimatang so Marilena Department Taxinanaba Warep Lore Heidi Skylark Music Band Head Office Kakching Sindona Second State Level Open Manipuri Patriotic Song Competition Lalibatang Kunmapalda Pantolagani Competition Asida Yawning Basina Kopamarol Kangan Kangnabidamata mobile number 7630941668 7005888 amadi 8014794541 da contact torpayagani hai Union Home Minister Amit Shah na Maoist violence na sogalaba state singi Chief Minister Singa meeting ama famina duna kari khongthang lokhat payabage haibagi matang da khanakre Delhi ki began Wawanda Pangtokhiba meeting aduda Chhattisgarh, Jharkhand, Odisha, West Bengal, Bihar, Maharashtra, Telangana, Andhra Pradesh, Madhya Pradesh amasong Uttar Pradesh ki Chief Minister Singh, Chief Secretary Singh, Police Chief Singh amasong MOS for Home G Kishan Reddy na chingba mioi kaya saruyaki hairi. Top Security Officer Singh, Home Secretary Ajay Kumar Bala, IB Chief Arvind Kumar amasong Director General of Paramilitary Force meeting aduda saruyaki. English ngani mapaldagi English ngani tarahumdoi fawbada Maoist na hingsagi thogdok wathok lising nipal chatre marifugani thoi thoganki English ngani taragamari dagina taraganipal fawbadana thodok lising mari chamapal humfuga mapal thoki aduga masi chada nifumdoi dasmi mari changda hantarabani English ngani mapaldagina tarahumdoi da security personnel yauna mioi lising ahum siki aduga English ngani taragamari dagina taraganipal fawbadana mioi Lising Chani Siki, Maoisna, Lising Chani Hena Siki Hai. Delhi ki Kodamana Hanagi Union Finance Minister P. Sitambarambo CBI ki custody da Irai Fawada Thamnanaba order Tokre, Congress ki Luching Basina, Mangonda Wahang Paung Satabada Mateng P. Di Hari. Sitambaramna Mapo Pan Bidanaba Supreme Court Hijakiba, Duso Apex Court Sina Yakidre, Doga Lona Sel Thamni Haibagi. Case amada Enforcement Directorate na case ama mahaki mathakta thangal khrabane doba CBI gi maikidagi Solicitor General Tushar Mehta na haikibada makhata ba wahang pahongi damakta makhata na Sidambaram bo CBI gi custody da thampham thoi Sidambaram gi oina Kapil Sibal na Supreme Court ta haikibada hanagi Union Minister na Mangjong na pre-arrest Bell Bibinana Batharpa petition ama hearing Taunana Bahona Bada Team Gi Maikidagi fell Oiki Aduga Sitambaram na Finance Minister Oringaida Media Company INX Media da English Ngani Mapalda Yamlaba Foreign Funding Panghanki Hari Sanaway Paodam District Sports Association DSA Kakching na Sindona Association asigi playground Sathariba Taratare Soba Kishore Kumar Memorial First Division Football League King asi Sanakiba match da SRDC Kakching na DYA Langkhangpo Bibu Panjal Amasuino da Thoikre SRDC ki Kakching bo Mai Pahankiba Panjal adu jersey number Mapal Malreng Chothena match ki minute Humudra Gamanga Chatpada Chankibani Aroibada Maruba Umuhana Pijari Taramathoi Suba Manipur Vidhan Sabha Nepal Suba Nongju Mifam Ngasidagi Hokre Hairupta Fisas Kol Singh Yenthokre Loinana Maoist na Sogalaba State Singi Chief Minister Singa Home Minister Singa meeting Pangtutuna Kananakre Masida Maktari Mes Paodam Loishinjari Miambo Umuhana Krumjari